Dai ni anhte kalang lang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, masha hpe hkrit hkungga ai hpe mahtang, anhte gaw grau nna n-gun shadat chye nga ai. Dai hpawt, Karai Kasang a mungga hpe rau jawm n-gun lagaw la na matu, chyum mungga hpe shawng hti na re. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 16 hte 17. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit. Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu. Karai Kasang a myit ra ai hta ahkawm nga ga, ngu ai ga baw hta n-gun la ga. Ehpesu mare gaw masha hpan hkum ai, makam masham hkum ai, arawn alai hkum ai shara re. Dai majaw, makam masham Hkristan sak hkrun lam hta nhtan shai nna hkawm mat wa ai hpung masha ni law law nga wa ai majaw, kasa Pawlu gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hpa rai nga ai hpe chye ginhka nga mu, ngu ai ndai chyum mungga hte n-gun jaw dat ai lam re. Ndai chyum mungga ga baw hta hkan nna, ya ndai kasa laika daw kaba 10 kaw na mabyin hpe npawt de let, dai hpawt anhte jawm n-gun lagaw la na matu yawng hpe ga saw dat nngai re. Kasa laika daw kaba 10 kaw hti dat yu ai shaloi, kadai a lam rawng a ta? Korneli a lam rawng nga ai. Korneli ngu gaw kadai rai ta? Maigan amyu masha re. Karai Kasang kyu hpyi ai hpe madat ya nna, shaman ya hkrum ai wa mung rai nga ai. Kesare mare kaw e Roma hpyen latsa hpe up ai hpyen du re ngu hpe mung, Chyum laika labau hta anhte mu lu ai. Ya ndai kasa laika daw kaba 10 kaw yu dat ai shaloi, Korneli gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ai ten hta, Karai Kasang a lamu kasa gaw shi kaw du nna, Korneli e, na a akyu hpyi ai ngai na ni ai, madat ya sai. Dai majaw, Yopa mare de nga ai Petru hpe wa shaga la su, ngu nna shi hpe matsun dat ai lam anhte mu lu ai. Ndai ten hta, Petru gaw Yopa mare kaw nga nga ai ten re. Shi kawsi hkrum nga ai ten hta, lusha shachyip na matu shi myit rawng nna shachyip nga ai ten, shi a myit ni nawng mat wa nna, lamu kasa gaw shi kaw du wu ai. Lamu kasa shi hpe lusha shachyip ya wu ai. Shaloi shi gaw kalang mung n sha ga ai lusha, n san n seng ai lusha re ngu nna ningdang ai lam ndai kaw mu lu ai. Rai timung, lamu kasa gaw Karai Kasang jasan jaseng ai lusha hpe n sha mai ai hkum nga e, hkum nga e, ngu nna shi hpe tsun ai lam anhte mu lu ai. Dai shi yup hprang wa jang, Korneli dat dat ai shangun ma ni shi nta kaw du nga la sai. Dai majaw, Karai Kasang shi hpe sha shangun ai lusha, n san n seng ai rai timung, Karai Kasang jasan kau sai lusha ngu ai, ndai tara maigan masha rai nga ai Korneli a nta de sa na matu, tsun matsun ai lam re ngu hpe shi hkawn hkrang nna, Korneli hpang de shi hkan nang mat wa sai. Korneli nta du ai shaloi, Korneli gaw shi a lagaw nhpang e dingyawm dagup nna shi hpe tau la nga ai. Petru mung, Yesu Hkristu a lam, Korneli nta kaw hkaw tsun sakse hkam rai nna, myit malai hkalu hkam ya ai lam ni hpe shi galaw lu sai. Shaloi Karai Kasang Korneli hpe hpa majaw jai lang ai rai ta? Korneli gaw kaning re asak hkrun lam rai, kaning re wa rai ta, ngu nna anhte hkaja yu dat ai shaloi, nambat langai, tara hkungga ai myit rawng ai wa re. Kasa laika daw kaba 10 kaji 2 kaw e, e daw kaw anhte yu dat ai shaloi, kaning nga rawng a ta? Dai wa gaw tara hkungga myit rawng nga nna, nga nna Chyum laika kaw rawng nga ai. Karai Kasang a tara hpe myit mang hkungga ai lam gaw, manu grai kaba dik ai Hkristan asak hkrun lam hta hkam la sa wa lu ai re. Dai majaw, anhte tara hkungga ai myit ngu ai ndai gaw, anhte a Hkristan sak hkrun lam hta grai ahkyak kaba rai nga ai. Yawshu laika daw kaba 1 kaji 8 kaw hti ai shaloi, Israela amyu masha ni hpe woi awn na matu Yawshu hpe lata shatsam ai shaloi, kaning nga tsun a ta? Ndai tara laika hpe na a nten na dawm mai na n rai, dai hta ka da mada mahkra nang hkan nang lu n ga, dai hpe shani shana aru yu nga u, dai rai yang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai. Israela amyu masha ni hpe woi awn na matu ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a tara hpe hkungga na, tara hpe hkan na, ndai myit shani shana myit bang da na ndai hpe tsun ai re. Tara hkungga ai, tara hkan ai ngu ai shaloi, jahkring jahkra hkan na matu n rai nga ai. Dai chyum mungga hta matut n di, dingyang shani shana myit mang na hkan nang na hpe tsun nga ai lam re. Israela nambat langai ngu na hkawhkam Shawlu a lam hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang jahkrat da ai tara, shi n galaw gring ai hpe shi sa galaw ai majaw, Karai Kasang shi hpe hkawhkam tingnyang kaw na jahkrat ai lam anhte mu lu ai. 1 Samuela laika daw kaba 13 kaji 8 kaw na 15 du hkra yu ai shaloi, Israela amyu masha ni hte Hpilisti ni majan gasat na shaloi e, myihtoi ni sha galaw mai ai hkungga nawng ai lam hpe, Shawlu hkawhkam hkungga nat nawng ai lam ndai mabyin hta anhte mu lu ai. Ndai shaloi Shawlu hpe Samuela gaw, 1 Samuela laika daw kaba 13 kaji 13 kaw, nang shut nit dai, na a Karai Kasang nang hpe hkang da ai ga matsun n hkan nit hka? Hkan nu taw gaw, Yehowa Israela amyu hta na a mungdan magam prat dingnawng shagrin ya na nit dai. Karai Kasang a mungga, Karai Kasang jahkrat da ai tara hpe hkungga ai lam, hkan nang ai lam n nga ai wa hpe gaw, hkawhkam mi rai timung, arawng aya lu ai wa mi rai timung, Karai Kasang gaw jahkrat kau na aloi sha rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw tara hkungga ai ngu ai hpe grai ra sharawng ai wa re. Korneli a asak hkrun lam kaw mung, tara hkungga ai wa re ngu ai myit masin hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai ngu hpe mu lu ai. Nambat lahkawng hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa re ai. Kasa laika daw kaba 10 kaji 2 bi kaw kaning nga rawng a ta? Shi a nta masha ni nlang hte rau Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte nga nna, chyum mungga hta rawng nga ai. Shi hkrai sha hkrit hkungga ai n re, nta masha ni yawng Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit rawng ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam gaw, Karai Kasang n ra ai hpe koi gam ai asak hkrun lam hpe hkawm ai lam hpe tsun ai re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 39 kaji 9 kaw yu dat ai shaloi, Egutu mung kaw du nga ai Yawsep a lam hpe anhte wa mu lu ai. Yawsep gaw Hputihpa madu jan shi hpe gunglau ai shaloi, Karai Kasang n ra ai hpe shi n shut hkra shadi ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta kaning nga rawng a ta? Dai rai nna, dai n hkru ai amu kaba hte Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta, ngu nna tsun wu ai. Karai Kasang n ra ai hpe Yawsep gaw ja ja ninghkap kau ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta hkan hkawm ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam re ai. Dai ni anhte kalang lang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte masha hpe hkrit hkungga ai hpe mahtang, anhte gaw grau nna n-gun shadat chye nga ai. Chyum laika hta kaning nga rawng a ta? Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 25 kaw, masha hpe hkrit ai myit gaw mahkam rai nga ai. Yehowa hpe shamyet ai wa chyawm gaw shagrau ai hkrum na ra ai. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit, Karai Kasang hpe shamyet ai myit, Karai Kasang n ra ai hpe koi gam ai myit ndai gaw, anhte shagrau sha-a hkrum na asak hkrun lam hpe hkam la shangun nga ai. Dai majaw, Korneli a asak hkrun lam kaw yu dat ai shaloi mung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai dinghku nta masha re ai majaw, Karai Kasang gaw shi a akyu hpyi ai nsen hpe na la nna, shi hpe chyeju jaw ai lam hpe anhte mu lu ai. Masum ngu na hta akyu hpyi n-gun shaja ai wa mung re ai. Kasa laika daw kaba 10 kaji 2 kaw yu dat ai shaloi, kaning nga rawng a ta? Masha ni hpe alu law law jaw let, Karai Kasang hpe tut tut a hpyi nga ai, nga nna Chyum laika hta rawng nga ai. Korneli a asak hkrun lam kaw e, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam, matut dingyang kyu hpyi ai ngu hpe Chyum laika hta ndai hku na mu lu ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu nan mung, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 11, 18, daw kaji 1 kaw shi asan sha tsun da ai. Tutnawng e akyu hpyi nga mu, ngu nna shi a sape ni hpe htet da ai lam anhte rawng ai. Ga shadawn hte hkrak rai nna tsun matsun da ai lam hpe anhte mu lu ai re. Ndai gaw dai ni anhte a matu akyu hpyi ai lam gaw matut n di dingyang kyu hpyi ra ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Kasa laika daw kaba 9 kaji 40 kaw, Petru asak hkrun lam, sasana hkrun lam hta anhte yu dat ai shaloi, Dawka ngu ai numsha si mat ai shaloi, Petru gaw kaning nga magam bung, kaning rai magam bungli hpe galaw a ta? Petru chyawm gaw nlang hte hpe shapraw kau nhtawm, hpudi di nna akyu hpyi nga ai. Shing rai, dai mang de kayin let, "Tabihta e, rawt u," ngu wu ai. Shaloi dai jan myi hpaw nna, Petru hpe mu jang, rawt dung nga ai. Petru, Dawka ngu ai Tabihta numsha si mat ai shaloi, Karai Kasang kaw hpudi di akyu hpyi ai hte, si ai kaw na bai hkrung sharawt la ai magam bungli hpe shi galaw ai lam mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai ngu ai gaw, anhte a shawng lam hpe myi jahpaw ya lu ai zawn, anhte n dang hkawn lu ai chyeju ni hpe hkam la shangun ai lam re. Ya, Korneli gaw, Kasa laika daw kaba 10 kaji 2 si kaw yu dat ai shaloi, tut tut e akyu hpyi nga ai, ngu ai, ndai gaw Karai Kasang a man hta sharawng awng ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a shawng lam mayak lam ni hpe yu dat ai shaloi, mayak manghkang amyu myu hkrum hkra nga ga ai. Chyum mungga hta rawng ai hte maren, dai ni na aten ladaw gaw n hkru ai, n shawp ai, ahkying aten ladaw re. Ndai hpe anhte myit dum ra nga ai. Kasa Pawlu tsun ai hte maren, n hkru n shawp ai mung masa kata kaw e anhte asak hkrung nga ai ni rai nga ai. Grau nna anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung masa, sut masa, makam masham masa hte shinggyim nga pra masa yawng hkrat sum nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrun lam hta anhte kaning rai hkawm na rai ta? Karai Kasang ra ai gaw kaning re asak hkrun lam rai ta? Anhte myit yu hpa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a tara hpe hkungga hkan nang ai asak hkrun lam, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, garai n ra ai bungli hpe galoi mung koi gam ai asak hkrun lam, galoi mung tatut akyu hpyi ai hte Karai Kasang a man de sit shang ai asak hkrun lam gaw, Karai Kasang myit ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang myit ra ai hte ahkawm nga ga, ngu ai mungga hte ndaram mi n-gun jaw dat nngai law. Chyeju kaba sai.